Yo aquí ya eché el pegamento. Yo. Vamos a hacer una receta de slime. And guys, I already made a slime. Bueno, pues es el pegamento. Miren, es este pegamento. So we're using Elmer's glue, white. Sí, pegamento blanco del color que sea. Y pues miren, vamos a ocupar algo. Vamos a ver si funciona esta receta. This is starting. So I just made this one and it looks very pretty. And I'm helping her with this tie thing because she does not know how. Pues ya llegué. Ay, Dios, esto pesa mucho. She did a lot of them. Glue. Y pues es la cantidad. Ay, ya sé, pero está bien pesado. Esta es la cantidad que quieran. O sea, pueden echar la que ustedes quieran. Y pues yo digo que sí está bien. Pues, espera. Déjame que vean. So I'm mixing it up with her. And it looks very weird because I've never made this. And once you see that it looks like this. So she's gonna mix it. No problem. Y pues I know we didn't aquí está el intro colorante, this, ¿no? El colorante. And she's gonna use a little bit of food coloring that came in this one. We Nos made this vamos a one, estar este and it looks colorante. very pretty. Sí, de otra slime que hicimos que nos compraron. Pero vamos a revolver, a ver, según la receta hay que revolver. Y pues hay que seguir revolviendo. Mixing now. Pero según yo, pues hay que echarle más porque como que no se ve que... Spanish video right now. Yes. Pues le voy a echar yo más. Guys, I just finished it. Muévete. Sí. Y pues yo les recomiendo que cuando usen este tipo de detergente, pues cuando le estén echando por esta cosita, que es más fácil, pues cuando terminen de echarle, no le echen mucho. Y pues cuando terminen, ábrenle la tapa y luego ciérrenla para que se salga la presión, porque luego se atrapa la presión y puede explotar. Y nadie quiere una explosión So aquí. I'm mixing this with the hands for her because my hands are hurting. And it looks very Sí, o sea, yo tengo una ropa de Alisa, porque, o sea, cuando estábamos haciendo este slime, pues se nos pintaron las manos. Ay, Dios, se nos pintaron las manos. Y pues yo me agarré la ropa porque me estaba limpiando. Y me agarré la ropa y se me manchó. Y luego la playera era rosa y pues se me manchó. Y pues, Fernanda. ¿dónde? Ay, Alisa. I quit from mixing. I quit from mixing because it was getting very messy. Bueno, pues yo digo que le deberíamos echar. Déjame So we're ponernos. adding more glue, guys. And you can see both of us now. Bueno, yo digo que le deberíamos echar un poquito más de este pegamento. Así que le vamos a echar más pegamento. Le echamos pegamento, ya que ya le echamos. She is my cousin. Sí. As you know. Para quien no ha visto el video anterior, ahí está. We did if you didn't see the video yesterday, it was pretty awesome. She killed a unicorn. Sí. No entendí nada, pero como quiera. Ay, ¿qué pasó? Bueno, pues miren, ese es el hermoso resultado del slime. ¿Más glue? She's gonna give me more glue. Bueno, pues le vamos a echar más pegamento al de Alisa porque como que se ve que sabe la bestia, yo le eché mucho. And I have to mix with my hands because she has my spoon. Creo que ya sé lo que le falta. Le falta esta cosa. So she's adding more time. Ya se hizo. Ay, Dios, me cansé. Okay. Échale. Y pues como les digo, le voy a abrir poquito. Listo, ya le abrí. Now my slime is a lot. Es seguridad, video de seguridad. Jiggly. Sí, el slime es peligroso. And mine is finished. Ay, no. Tú ya lo habías hecho antes. Ya lo estabas haciendo antes. So mine is finally done. Miren qué padre. Es hermoso. A ver, Okay, I'm gonna help her. bueno, pues tráeme una servilleta. Servilletín. No sé cómo se dice en inglés. Dejen en los comentarios cómo se dice servilleta en inglés porque yo no sé cómo se dice. ¿Dónde? Espérenme. So we're gonna get a
O sea, tú casi ni la conoces. And guys, don't worry because I wasn't planning on filming today, but she wanted to. So, and I said yes to it, so I didn't really care. Bueno, pues yo voy a amasar. Vale. Pues tú agárralo. Yo no puedo, estoy muy ocupada. Okay, she's dirty right now. Pues Alisa necesita detergente y pues ya se anda muriendo, pero como quiera. No le voy a ayudar porque yo estoy muy ocupada con esta cosa. Es que, o sea, miren. O sea, miren cómo quedó. O sea, yo no sé hacer slime, o sea, estoy bien desubicada. What she's saying is that she doesn't know how to make slime. O sea, el primer slime que hice fue a final de clase de ciclo escolar. ¿Qué? ¿Yo qué? No, mugre slime. No se hizo. And I'm not ready. Pobrecita. Creo que mi slime no se hizo. ¿Ustedes qué creen? I cannot do this. Because I need help. ¿Cómo me quedó mi slime? Perfecto, ¿no creen? Esto es comida para... ¿Para quién crees que es comida? That looks like cheddar cheese. It looks like something that you eat, but it's blue. And I have to mix with my hand. Give me your spoon, Fernanda. Sí. Y pues no funciona mi slime. Ya valí pastillines porque se estoy desperdiciando. I'm making another A ver, ¡pum! slime. Órale. ¡Pum! Ya le eché. And I added enough Pues no chicken. funciona ni cómo quedé. Me quedé So en... she's gonna wash her hands. Don't get in my video, mother. I just told my mom not to get in my video. Entry. Okay, I got a notification. Stop. Next. And doorbell with you up. Oh my god. ¿Ya se hizo el tuyo? Sí, ¿verdad? Y pues yo le voy a volver a echar así. Y le voy a echar bastante para que se haga mucho. Y pues ahora, pues yo... No me voy a... Mom, we're making a video. Okay, guys, we're making a video. I'm sorry it's so loud. And she's making more. She doesn't like it. And I'm mixing mine with this one. So it looks very pretty now. Fernanda, ¿qué? ¿Ya se hizo? ¡Ah, rayos! She doesn't know how to do this. I'm very good at it. Espera, esta es mi cuchara. No, Yo la traje. Ah, no, sí, cierto, tú la trajes. I gave it to you. Creo que ya sé lo que está pasando. Creo que se... Rayos. Es que creo que ya sé qué estaba haciendo mal, que, o sea, primero I'm throwing this tenía que, o sea, batir el este pegamento. disgusting, Fernanda. Sí, ya sé, hice un desperdicio de cosas. Bueno, pues tú también me ayudaste a hacerlo, así que... That one's working a lot better. Fernanda. Mandé. Creo que ya sé lo que hice. Mal. So, you don't really speak Más the... es el despreciador. Ay, Dios, ¿cómo tú lo haces? Okay. So I guess she needs help. I'm adding more glue. Yo no sé cómo hacerlo. O sea, primero tengo que If I'm wrong, I love. echarle el colorante. The reason I'm helping hard Nuevas is... palabras 2019. Colorante. Guys, she's cutting me off. I don't like this stuff. I'm adding more glue. Yo sé cómo hacerle, yo ya sé cómo hacerle. Ay, me piqué. Me piqué. A ver, espera, yo ya sé cómo hacerle, ya sé cómo hacerle. Ay, Alice, rápido. Que eso pesa. Eso. Ay, te dije. Oh my god. Qué rápido. Don't you Primero dare. se le echo esta cantidad de... Yo le voy a echar bien poquito porque dicen de... Okay, I'm mixing this up with my hands now with her. And she's making that one, and she's Esto. leaving me this one. Y sin Mickey Mouse. Sí, la regué, ya sé. She's very mean right now. Oh, Te voy a echar Fernanda. ¿Qué pasó? ¿Ya lo hiciste? This is real. Ay, no, yo me tardé haciéndolo. No. Está bien, está bien, te lo dejo. Ya sé.
Ya sé que tú lo estás haciendo, ya sé, ya compré. I already made it. Está bien. Es tuyo. Oh my god, this is awesome. Okay, I might add this to my slime, but I'm not sure. Más glue. Tú échaselo. Fernanda, más glue. Tú échaselo. ¿Por qué yo? Está bien, está bien. Aquí. Estamos haciendo un desastredero. Desastredero. Te dije que estábamos haciendo un desastredero. Y no me hiciste caso. Okay, so we are making a fill. Hicimos un desastredero. Ya sé. Okay, so the slime is gonna go into this one. Bueno, y pues estos van a ser nuestros Oh my God, últimos now videos. it's so Yo ya no voy a salir en sus videos. ¿Qué pasa? ¿Ya lo hiciste, verdad? Hide the detergent. Oy, ay, ay. It's not getting up my hand. And it hurts me. Creo que tengo que batir porque miren, o sea, como que ya me está quedando. I'm ¿no using creen? her time right O now, sea. and I'm gonna be sad. Yo digo que ya me está quedando, Oh my nada más God. me falta batirlo. This is like a whole Lo thing. voy a batir. And it's like not mixing together. Okay, let me mix this fast. Okay, Fernanda. Okay, I have to get that out of my hair. Oye, creo que mi primo es tu prima. Oye, ¿cómo vas? Ay, Dios, qué padre se siente. O sea, miren. I make good slime, guys. Sí, el slime de Alice es mejor que el mío, la verdad. O sea, dejen en los comentarios dejen en los comentarios cuál es el mejor slime. Esta hermosura, esta horrorizadura o este o ese. Dejen en los comentarios el de Alisa o el mío. Nice. Ah, me llamo Fernanda. Okay, comment down below, guys, if it's Fernanda or me. Sí. Dejen en los comentarios. El mío, este es de Fernanda. Este azulito le vamos a poner aquí Fernanda. Aquí le vamos a poner Fernanda. Y pues ese es el de Alisa. Dejen en los comentarios It is not. cuál es el mejor. Miren, el mío como que ya se está haciendo. Fernanda, Manda. I need to get it. O sea, es que, miren, yo hace rato le estaba diciendo a Lisa porque teníamos un slime que no se había hecho bien. Era ese, pero, o sea, era otro y no se había estado haciendo bien. Y pues le digo a Lisa, ¿tienes globos? Porque, o sea, se me estaba ocurriendo agarrarlo y pues meterlo, todo el slime y pues hacerlo como el squishy y que saliera así todo. Oh, Pero, o sea, luego dije, pues no tienes globos, pues no. Miren, ya quedó. But I didn't have balloons. Ay, me duele aquí. Bueno, pues voy a ver cómo ha quedado mi ropa. And I have to leave it. Oh my god. Oy. Estoy batiendo. Miren, o sea, creo que ya quedó porque ya se está despegando, Miren. Ay, qué padre, miren, ya quedó. Creo que ya quedó. Ay, qué padre. It looks like you added more Tide, but Soy you actually Dalita. added just color. And it looks very pretty, guys. I like it. Bueno, pues, gracias. Wait, guys. I love Bueno. you all. Bye. Ya And se volvió. hit the bell and turn on the notifications. Bueno, and as bye. always, love Panda Corns. Boom. Bye, guys. Bye. Adiós. Love Panda Corns. Los voy a extrañar. Bye.